Parlamentu Nasionál husu governu atu aplika sansaun koima ba emprezáriu Perissos ne'ebé fa'an foos liu prazu ba konsumidór sira. Sin, ami mós preokupa. Iha fatin seluk ita tenke, ita dehan ita konsumidór sira, ita sira hotu parte, ita-nia direitu mós tenke hetan aseguradu. I agora ami, ha'u haree mós iha notísia, iha relatóriu ne'e foos ne'e barak tebetebes maka hetan estraga. Primeiru ita lakon, ha'u ne'e kompañia mós lakon ninia reseitas tanba sasán tama barak, depois la fa'an ida-ne'e hotu, maibé perigozu tebetebes, wainhira hahán sira-ne'e bele repete fali, fali fa'an fali ba ita-nia komunidade sira. Entaun ida-ne'e perigu boot liu. Ami hanesan reprezentante povu, ami husu ba governu para atu tau atensaun didi'ak, se bele sama atensaun i se bele fó multa ba sira, para ba oin sira labele komete tan krime sira hanesan ne'e. Tanba saida, sira ita mak sai, ita konsumidores mak sai sofre ba buat sira-ne'e, tanba ha'u hatene katak sasán aat sira-ne'e sira rasik tanba sira hatene aat, sira sei la konsumu, maibé sira fó ba ita, sira repete fali, entaun perigu tebetebes ba ita-nia vida. Ne'ebé ha'u hanoin katak governu tenke tau atensaun didi'ak ba, atensaun ba ida-ne'e, se bele mós fó multa ba sira. Multa karik osan ne'e bele tama fali ba governu, hanesan Komisaun C, ami bele konsidera ida-ne'e mós faz parte husi reseita sira. I importante mak ne'e, ita tenke, ami husu ba sira mós labele dehan ba governu mós, ba agora, depois husik tiha ona tinan rua, tolu mak bá, maibé kontrolu ne'e tenke, regulamentu tenke be frekuensiamentu ne'e, nia tenke halo hela ne'e. Ne'e para bele evita sasán sira-ne'e akontese tan. Parte ida traballadór sira hatene hela problema, sira la brani atu halo keixa tanba sira ta'uk lakon servisu. Sin, ha'u hanoin ida-ne'e mós ita, maibé ha'u fiar katak wainhira ministériu sira bá, informasaun balu mós rona husi sira, ida-ne'e tuir parte ne'ebé mak ne'e, maske sira la fó hatene diretamente, tanba klaru sira mós ta'uk sira lakon sira saláriu, sira-nia direitu ba saláriu sira, maibé ami husu ba traballadór sira labele ta'uk tanba lei mós proteje sira. Ita-nia lei traballadores rasik mós proteje ba sira-nia direitu para ema labele halo buat hotu-hotu konforme sira-nia hakarak. I se iha problema mak wainhira sira ta'uk, sira la bá keixa, fó perigu ba ema-nia moris, ida-ne'e aat. Ne'ebé ami husu ba ita-nia maluk treinadór traballadór sira, kuandu akontese buat hanesan ne'e lalika ta'uk atu fó hatene, ita-boot sira bele taka tiha ita-boot sira-nia identidade, halo karta ruma ba keixa, importante mak proteje ita-nia maluk timoroan sira tomak husi ema dehan konflitu de interese husi ema sira ne'ebé mak halo komérsiu, halo bisnis iha ita-nia.